Te Isaac mamalix ta lek a la stijun ta ik'el te Esaú, jich la yalbey: Nich'an. Li' ayon, tat. Mamalonix, ma jna' bi ora ya xlajon. Jich yu'un ich'a beel at'im sok ya'tejibal. Baan ta nutsojel, baan milbantel ti bajt-ti'. Pasbon buen bujts'an ti bajt-ti', jichnix bit'il ya smulan ko'tan. Ich'bon tel jwe'elin, jich me ya jk'ambat jilel bendición te bit'il mato xlajone. Yak ta ya'iyel stojol Rebeca te bila yak ta alel Esaú yu'un te Isaace, bajt ta nutsojel te Esaú. Yu'un ya sle smil te ti'bal ya yich'be tel te state. Te Rebeca jich la yalbe te Jacob: La ka'iy stojol te bila la yalbe te abankil Esaú te tate, te bit'il ban lebon tel ti bajt-ti', jich me ya kak'bat bendición ta stojol Dios te bit'il mato xlajone, la yut. Jich yu'un kal, ch'uunbon me te bila ya kalbate, ban ta bay te ch'in chambalametik ku'untik, tsaka tel cha'kojtok jujp'en ala tentsunetik, ik'bon tel, ya jpasbe te buen bujts'an ti'bal ya smulan te atate, ya me awich'be bael, ya me apajchanbe sti', jich me ya yak'bat bendición te bit'il mato xlaje. Te jbankil Esaú bayal stsotsil ta skojt'ol, yan te jo'one mayuk jtsotsil jtukel, teme repente ya spikon ya'iy te jtate, tey me ya stabon jlot a, jich ma bendiciónuk ya sk'anbon, ja' ya sk'anbon te bila swenta castigo. Kal, jo'on ak'a k'otok ta jwenta te castigoe, te ja'ate ch'uunbon me te bila ya kalbate, ban ik'bon tel te ala tentsunetike. Jich bajt te Jacob, la stsak cha'kojt alal tentsun, la yik' tel yak'bey te sme'e. Jich te sme'e la spasbe te buen bujts'an ti'bal te mulanbil yu'un te state. Sok la yich'be tel buen lekil sk'u' spak' te Esaú, ja' la yak'be slap te Jacob. Sok la spak'be ta snujkulel alal tentsun ta sk'ab sok ta snuk' te banti mayuk stsotsile. La yak'be bael te Jacob te buen bujts'an ti'bal sok waj te la schajbane. La yich'be bael te state, jich k'o yalbey: Talon, tat. La' me, ¿mach'a at a nich'an? Jo'on Esaúon, te sba anich'anon. La jpasix te bila la awalbone, jajch'an najk'an aba. Ti'a te ti'bal la kich'bat tele, yu'un ya me awak'bon bendición. ¿Bit'il ay a te la ta ta ora te ti'bale, nich'an? Ja' te Kajwaltik la skoltayon ta sleel. Noptsan ta jts'eel ya jpikat ka'iy teme melel te ja'at te jnich'an Esaúate. Ja' sk'op yayel ya ka'iy te Jacob, ja'uk me to ja'nix sk'op ya ka'iy te Esaúe. ¿Mero ja'atnix bal a te jnich'an Esaúate? Jich ma la sna'bey sba teme ja' te Jacob yu'un bayal stsotsil te sk'abe, jichnix te bit'il sk'ab Esaú. Jo'on. Ich'bon tel te ati'bale, ya jti'bat ka'iy, patil me ya kak'bat bendición. Jich te Jacob la yak'bey ti'bal sti' te state sok la yich'bey tel vino yuch'. Te Isaac la yalbey te snich'ane: Noptsan tel jnich'an, buts'eyabon. Jich tal te Jacob la sbujts'i te state, te Isaac la ya'iybey yik' te sk'u' spak'e, jich la yak'bey bendición. Ja' yik' ya ka'iy te jnich'ane, spisil ora ak'a yak'bat tel ja'al k'alal ta ch'ulchan te Diose, ak'a yak' sijtinuk ta lek te awawal ts'unube, ak'a yak' esmajuk bayal trigo sok bayal vino awu'un. Spisil ants winiketik ak'a yak' sbaik ta abatinel awu'un sok spisil te chajp lum ak'a skejan sbaik ta atojol. Pasa ta mandal te awermanotake, ak'a skejan sbaik ta atojol. Mayuk bendición ta stojol te mach'a ya skontroinate, ja'nax ay bendición ta stojol te mach'a lek yo'tan awu'une. Laj yo'tan ta yak'el bendición ta stojol te Jacob. Lok'el to bal a te Jacob te jul tel ta nutsujel te Esaú te sbankile. Spasobey tel buen bujts'an ti'bal uuk te state, och yak'bey jich la yalbey: Jajch'an tat, ti'bon awa'iy te jti'bal te anich'anone swenta yu'un ya me awak'bon bendición. ¿Mach'a ata a? Jo'on Esaúon te sba anich'anone. Ja' xan te mach'a lok'el to baele, lajel to ko'tan ta sti'el sti'bal a te k'alal talate. Ja' la kak'beyix bendición stukel, puersa ja' me ya xk'ot ta swenta te bendicione. K'alal te Esaú la ya'iy te bila la yal te state, bolob yo'tan yu'un, tulan k'opoj. Ya me awak'bon uuk te bendicione. Pero te awits'ine la swajbatix te bendición te sk'oplal ya awich'e. Ja'nix yu'un a te Jacob sbiil k'ot awu'une. Melel jlo'laywanejnix a. Xchebalix vuelta slo'loybelon a. Neel la spojbon te bila sk'oplal ya kich' te bit'il ba alalone. Ta ora to la spojbonix te bendición te sk'oplal ya kich'e. Bik'an kutat. La jkak'ix yabatinat sok la jkak'ix yabatin spisil yermanotak. Chapalix ku'un te la jkak'beyix trigo sok vino. Bi xan yan ya kak'bat nich'an. ¿Ma bal ayuk to yan bendición te yak awak'bon, tat? Ak'bon uuk te bendicione. K'ubul me ya xjil awu'un te lekil k'inale, tey me ya xnaenat ta bay mayuk ja'al ya xkojtel ta ch'ulchan. Ja' me ya akoltay aba te puñal, jak me to ya me yabatinat te awits'ine. Jich yu'un te bi ora awich'ux awip a, ya me akoltay aba lok'el ta abatinel yu'un. Jich yu'un te Esaú la slab-o'tantay te Jacob yu'un te bit'il ja' k'ambot bendición yu'un statik stukel. La yal ta yo'tan: Teme laj te jtate, ya me jmil te kijts'in Jacob. Jich yu'un te Rebeca la stikun ta ik'el te Jacob, la yalbey ya'iy te bila la yal te Esaú. Ay awa'iy stojol te abankil Esaú, snopomej ta yo'tan te ya me smilate. Jich yu'un kal: Ch'una te bila ya kalbate. Jajchan ananbel ta bay awichan Labán ta lum Harán, 25. Ja' to teme lajemix slab yo'tan awu'un a te bankile, teme ya kil bit'il lajix slab yo'tan awu'un te bankile, ya me jtikunat ta ik'el ta bay bamate. Obol aba ya ka'iy ta ko'tan teme junax k'aal achebal ya xlajexe. Te Rebeca la yalbey te Isaac: Ma smulan ko'tan te antsetik sts'umbal et yik'ot te Esaú, teme ja'nix ya xba yik' yinamin Jacob te sts'umbal et, jich te bit'il cheb kalibtike, ja' me lek te manchuk kuxulon to abi. Te Isaac la stikun ta ik'el te Jacob, la yak'bey bendición, la yalbey tulan mandal: Ma me teyuk xale awinam ta bay yal xnich'anik te cananeoetike, jajch'an baan ta sk'inal Padan-aram ta bay sna te amam Betuel te stat te ame'e. Ja' xawik' awinamin tuluk yal snich'an te awichan Labán te xchilel te ame'e. Ak'a yak'bat bendición te Diose, ak'a yak'bat s-esmaat bayal ta jmil ats'umbal swenta yu'un ay me bayal ta jchajp-lum ya xk'ot ta awenta. Ak'a yak'bat bayal ats'umbal ta k'inal te la yal Dios te ya yak'bey te amam Abraham. Jich tikunot bael k'alal ta Padan-aram yu'un Isaac te Jacobe. Te Jacob lok' bael ta Beerseba, been bael ta sbelal lum Harán. Ay banti k'ot ta komel ta beel te Jacob, jich way tey a te bit'il malix te k'aale, la sletel ton sts'anjolin, la smejtsan sba ta wayel. Ta swayech la yil ay jun tejk'abal jajchem ta lum, te sbae k'oem k'alal ta ch'ulchan. Yakal ta moel sok ta koel te ch'ul abatetik yu'un Dios tey a, sok la yil te Dios tek'el ta sts'el, k'oponot yu'un. Jo'on Dioson, Dioson yu'un te amam Abraham, Dioson yu'un te atat Isaac. Te lum k'inal te bay metselate, ya me kak'bat ak'inalin sok ats'umbal. Jich yipal ats'umbal ya xk'ot te bit'il ts'ubil lum, sok ya me spuk sbaik ta bayuk k'alal ta stojol smalib k'aal, sok k'alal ta stojol slok'ib k'aal, sok k'alal ta stojol norte, sok k'alal ta stojol sur. Sok ta awenta sok ta swenta ats'umbal ya me x-ak'bot bendición spisil ta chajp lum ayik ta spamal balumilal. Ya me joinat spisil ora, sok ya me jkanantayat bayuk ayukat, sok ya me kikat sujt'el li' ta bay k'inal to. Ma ba ya jpijt'esat, ja' to teme k'ot ta pasel ku'un spisil te bi la kalojbate. Wij sit te Jacob. La yal: Li' ay to te Diose, ma ba la jna' stojol. Ch'ultesbil ink'inal to. Melel li' ay sna te Diose, sok ja' tinail yu'un ch'ulchan. K'alal sakub k'inal, jajch te Jacob, te ton la sts'anjolin, la stejk'an tey a swenta señail sok la sch'ultes, la smal ta aceite. Melel tey k'oponot yu'un a te Diose. Betel sbil k'ot yu'un te yawil tone, sna Dios xi k'oem te k'asesbile. Ja'uk me to lusbil ta neelal te lume. Jich la yal ta jamal te Jacob: Teme yu'un ya sjoinon te Diose, sok teme ya skanantayon ta bay ya xboon, sok teme ya yak'bon jwe'el k'ujpak', sok teme lek ya sujton tel ta sna te jtate, jich yu'un ja' Kajwal ya xk'ot te Diose. Sok te ton te la jtejk'anixe ja' sna Dios ya xk'ot ku'un. Sok spisil te bila ya yak'bon te Diose, ya me kak'bey jun ta slajunebal smajtanin.